tampi nih hla an sa. Ka khamtu thangṭhatnak, ka khamtu thangṭhatnak, kan Pathian tlanhnak thawngṭha le dawtnak le zaangfahnak, dawtnak le zaangfahnak, dawtnak le zaangfahnak. Kan siangpahrang a kan hruaitu, ṭhawnnak run kan pe tuah, ṭhawnnak run kan pe tuah. Vawleicung mi vialte sinah na ṭha chin than awkah, na ṭha chin than awkah, na ṭha chin than awkah. Kan Bawi Jesuh na min thiang hi damnak le hnangamnak, damnak le hnangamnak, mi sual mi vialte hna caah Daihnak nunnak a si, daihnak nunnak a si, daihnak nunnak a si. Sualnak vialte teitu nih cun chuahnak nawl a pek hna, chuahnak nawl a pek hna. A thur bik ca thi a thlet i kei ca zong a si ve, kei ca zong a si ve, kei ca zong a si ve. Fungkhat nu hrawmpi ta hna lai. Zala 53 minung kan tlawm deuh caah. Zala 53. Saka lungaimi hla ka ngei, a ka tlan cang caah. Ka tu le ka kan bawi ko, a ka tlan cang caah. Kan caan a tling cang caah kan thawh pah hna lai i suari lomi hna an um si le ra lu pah ko hna selaw kan caan kan thawh pah hna lai. Cu kan bulletin te kha aa thlenmi te pakhat a um i zapi Baibal relnak Pu Hezekiah timi kha a rak kho lo caah Salai Robia Lian si te lai timi te kha mah kha pakhat te aa thlem in si dang cu ama ni te si dih ko lai i keimah zong radio ṭhan hau ti lo i mah le cai ni te kha diar kho le ṭuan kho kha rei zuang hrang ko tiah hmasa nak ah vun chin ta ka duh. Si ahcun hi bantuk zarh kha chun kan rianṭuannak siangkaimi si hna seh kan umkalnak cio ah Bawipa nih lam a kan hruai i a mi fa hna tuni zanlei caan zong ah amah thangṭhat ding a rami fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar i thluachuak i pe ko hna seh. Sia cu tu hi Presi si le hramthawk thlacamtu cung kai ding i Bawi mi kan sawm hna. Pathian bia kan rel hna lai hmun hin in Johan 4 hleikua i 22. Kannih nih Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan daw hmasa caah a si. Mazeimaw Pathian ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun amah cu Mizeimaw nih Pathian ka dawt a ti in a unau a huat ṭung ahcun amah cu milichim a si. Zeicah zeicah a hmuhmi a unau hmanh in a dawl kho lo ahcun hmu lomi Pathian cu a daw khawh lai lo. Cucaah Khrih nih a kan fialmi cu hihi a si. Pathian a dawmi nih cun nan unau kha nan dawt hrimhrim hna lai. Cu hmun hnihnak Efesa 5 rianak 15 in 17. Zeicahdah zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi chanchia a si caah chan ṭha nan hmumi paoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihruk si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Pathian nih a Pathian kan relmi thluachuah kan pe piak hram ko seh. Hallelujah. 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 Chan ṭha chan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭha ko seh. Ka pa na fale zakhar chung kan tlonlennak le kan umkalnak cio ah nangmah nih lam na kan hruai na kan umpi kan i lawm. Atu zanlei caan zongah nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi na kan sin caah kan i lawm. Ka pa na hla in siseh na bia in siseh kan tuahsermi vialte hi na sunparnak caah kan hman piak ko. Thiang Thlarau nangmah kan i sawm kan caan kan zeizong na kut thiang ah ap in thinak in tho ṭhan Jesuh na min pakhat lawng bochan in kan i hal kan biakmi kan Pa kan Pathian. Sile kan zapi tein Bawipa ṭihzah bu tein bial hna usih law Bawipa kan thangṭhat hna lai. A sunglawi tukmi Bawipa nih a thawh ṭhan ni zong dam le lawm tein lam a kan hruai i amah biak thangṭhat kho dingin kan nunnak a zaangfah caah kan Pathian cu a min thangṭhat si ko seh. Vawlei ah hin caan tawi te lawng khualtlawng ding kan si. Lungfim tein Bawipa dawtnak he ruah ahcun thangṭhat a phumi a si. Thangṭhat lo awk hrimhrim a ṭha lo. Zeicah vanmi hmanh nih an thangṭhat khawh lomi nang le kei nih kan thangṭhat. Cucu thisen thisen van Zion fanu fapa rual hna nang le kei nih a kan khamtu a kan dawbiktu Jesuh Khrih hi diriam tein thangṭhat ko hna usih. Thangṭhatnak caan caan tawi te kan ngeih chungah Bawipa cu kan thazaang dihlak le kan sining dihlak in thangṭhat ko hna usih ti kha hika hmun kan sawm hna. A si ahcun vami hmanh in thangṭhat khawh lomi nang le kei thisen tlenhmi thisen thisen timi Bawipa kan thangṭhat hna lai. Khat a um nunnak ding Pathian Pathian in Zion a ruang i Lei le van rali a sang ciang i remnak cu mi nih a kan tuahpiak Eden thar a kan hruai. Hallelujah, thisen thisen. Hallelujah, thisen thisen zungzal caah a pek cang kan ca raithawinak a herh ti lo a zumtu vialte kan leng ṭi e thisen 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 sungpi in zungzal kan sai pha ding A khamcia fa hna nih a khamcia fa hna nih na ko kan leng Israel hna in ka cung ni tu thisen Pharaoh ralkap kan thil dih Rili ralkap lei ah kan chuak Mi kan si thisen thawng Hallelujah, thisen thisen. Hallelujah, thisen thisen zungzal caah van ah pek cang kan ca raithawinak a herh ti lo a zumtu vialte kan leng ti Thisen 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 zungzal kan sa lai. Zungzal kan sa lai. Hallelujah. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung ka tu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak ah mei zaangfahnak cu Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah peng cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sungpi in zungzal kan sa lai A khamcia fa hna nih na ko kan ngei. Israel hna innka cung mitu thisen. Pharaoh ralkap hna an Pharaoh ralkap hna an phil dih. Rili ralkap lei ah kan hruai. Mi lua kan si thisen thawng. Hallelujah, thisen thisen. Hallelujah, thisen thisen. Zungzal caah Hallelujah, amen. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sungpi in zungzal kan sa lai ding Van Zion fanu fapa hna. Fanu fapa ruahnak ko usih. Bawipa thangṭhat usih kan thazaang. Inang suai lam usih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami, kan Pathian thangṭhat hi a nuammi thangṭhat hla. Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Sang chin ah Sang chin ah lo zeizong sertu Bawi Pathian na Pathian cu chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Ni cheu nih thangṭhat tu lo kan seh, kan nih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion na thangṭhat kan Kan thangṭhat kan lai. cing usih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat cing usih. Kan damnak kan sibawi. Kan damnak kan sibawi, kan sibawi kan pe cu Jesuh Khrih lawng a si. Hallelujah. Jesuh lawng kan damnak a si. Jesuh lawng kan ṭhawnnak a si. Hallelujah. Amen. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami, kan Pathian thangṭhat hi a nuammi, thangṭhat kan Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cung bik. Zan chun ah lo zeizong ser u Bawi cu Pathian hna, Pathian cu maw chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Hallelujah! Hallelujah! Kan damnak kan sibawi ngan bik Jesuh Khrih a si. Kan khamnak, kan zeizong kan luatnak, kan ṭhawnnak Jesuh Khrih lawng a si. Cu Jesuh Khrih cu nulepa u le nau hna na ngei ve cang maw? Cu kan luatnak, cu kan damnak, zungzal nunnak tiah kan phaktertu thisen in tlanhmi, thisen in tlanhtu Jesuh Khrih cu na ngei ve cang maw? Ngeih lo awk a ṭha lomi Jesuh Khrih hi nang na ngei ve cang maw? Nulepa u le nau hna, mawṭaw ṭha na ngeih lo zongah mi ta na hlan khawh ko. Inn ṭha na ngeih lo zongah, lo ṭha na ngeih lo zong mi ta hlan khawh a si ko dakaw. Asinain Jesuh ngeih lo awk a ṭha lomi Jesuh Khrih hi nang na ngei ve cang maw? Cu Jesuh Khrih cu atu caan ah hin na thinlung innka an kingh ko, na thinlung innka an kingh ko. Na thinlung innka kha rak ong law Jesuh Khrih kha rak sawm ve. Na dam lonak vialte an damter lai. Na zawtnak vialte an damter lai i na thilrit vialte an chaan lai i ṭhawnnak in na khat lai. Cu hnangamnak le zungzal nunnak cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cu ngeih lo awk a ṭha lomi Jesuh Khrih cu na thinlung dihlak rak sawm ve, na thinlung dihlak rak sawm ve. Oh, sina hallelujah, amen. Oh, sina Jesuh nangmah lawng kan caah. Thisen sung kan tlanh Jesuh. Arumi vailam ma nunnak pek tiang in kan dawt bik Ri a ngei lomi, dawtnak dong lomi Jesuh Khrih lawng a si. Hallelujah, amen. Ngei lo ṭha lo Jesuh. Lam le biatak le nunnak Jesuh. Oh, sina Jesuh a zungzal zeitik hmanh ah kan dawtnak a dong lotu Jesuh nangmah na si. Kan sual kan pal lio caan zongah kan dawtu Jesuh nangmah lawng na si. Kan sualnak zoh a dawtnak a ngen tukmi Jesuh nangmah na si. Oh, a va sunglawi hringhran dah. Jesuh, kei caah na ṭha bik. Nangmah nak in ka caah ṭha deuhmi. Nangmah lawng hi ka caah ṭha bikmi na si. Aa lawm tuk ee Jesuh. Hallelujah. Bawipa, Thlarau ṭhawnnak in a si khawh lomi zei Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam na tak le nun. Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuni na thawhṭhan ni zongah na fale nangmah biak thangṭhat kho dingin kan nunnak na kan zaangfah caan na min thangṭhat si ko seh. Damlomi vialte zong damnak na kan pek cang lai caan na min thangṭhat si ko seh. Nangmah kan thangṭhatnak ah hmuh khawh lo Thiang Thlarau na cawlcang caan na min thangṭhat si ko seh. Kan lung ai lawm tuk lawm bia chim u Jesuh ni min thla kan cam bia mi kan Pathian. Amen. Kan zapi kan ṭhu lai. Hallelujah. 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 God is good. All the time. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuchun a tlang thiang ah amah thangṭhat ding in a chuak khomi u le nau, nu le pa, Khrihfabu nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Online in a rak ṭhumi kan unau, kan chungtel, kan miphun hawi vialte zong Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Zarkhat chung kan tlonlennak ah Bawipa nih a kan umpi. Kan phut ca si lo, kan tawk ca le kan ṭhawn ca le kan thiam le kan hngalh ca a si hrimhrim lo. Bawipa nih a kan dawt, kanmah le kan sining cio tein Bawipa nih a kan zangfah i kan phut kan tawk lo hrimhrim in thluachuah a kan pek, damnak a kan pek, cawlcang khawhnak, rianṭuan khawhnak a kan pek i tuchun zong hi bantukin amah thangṭhatnak caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Baibal cawnnak lei ah kan luh hlan te ah a biapimi thawngthannak pahnih te ka hun ngei i kan secretary pa sinah keimah nih nawl ka hal i keimah nih mah te hi cu ka thanh ko lai ka ti i keimah nih nawl ka va hal ta mi si. A pakhatnak ah New Life Ministry caah a kutsamh a duhmi nan tam kan hmuh caah kan i lawm tuk hringhran. Amah belte cu zeitindah New Life Ministry caah hin ka pek lai tiah nan theih lomi hi ka khuaruahhar cu nan har pah. Nan sin te ah kan um ko, lamlapi zong kan um lo. Cun khuadang zong ah kan um fawn lo. Cun Mirang holh zong hman a hau fawn lo. Cu i khuaika dah kan pek lai tiah nan theih lomi hrimhrim hi cu dang nan hau men lai. Zeitik paoh ah nan uh, New Life Ministry ca i kutsamh nan duhmi paohpaoh kha a ṭha bikmi cu kan inn te ah khin va kal kho u law 61 57 North Ridge North Oak Ridge Road, Morgantown. Mah ka khin va kal kho u law a ṭha bik ti kha ruahnak cheuh kan duh hna i nan va kal khawh lo hmanh ah khin biakinn ah hin hika zung ah hin zeitik caan paoh ah ratpi khawh a si ko ti zong kha ruahnak cheuh ka vun in duh ta hna. A pahnihnak ah kan tuah ciami a biapi taktakmi atu hi tuah ṭhan a zami a um. Zeicahtiah kannih cu Perry Township ah a ummi kan si i kan fale vialte hi Perry Township ah hin sianginn an kai dih. A tam deuh cu Southport High School, Southport le Perry Meridian ah khin a kaimi an si. Atu ahcun Greenwood le Franklin lei ah ai ṭhialmi tampi nan um ve cang i cu vialte zong cu Frank Perry Township chungah hin tampi aa telmi kan si caah hi Perry Township i nikum i vo kan thlakmi kha atu i thlak a za ṭhan cang. Zeicahtiah kan fale an hun tam tikah sianginn an i tlum lo. Nulepa min hmuh bak a si ko. Winchester sianginn an kauh chapmi khi nan hmu ko lai. Cun i sangapa te inn pong inn ṭhing pong te i sianginn mek ah zei an ti dik ka ka vun chim thiam ti lo i mah sianginn an kauh chapmi zong khi nan hmuh lai. Cun Southport Middle School an kauh chapmi zong nan hmuh lai. Kan mit hmuh hrimhrim si kha sianginn vialte kauh chapnak ah siseh khi vialte ca khin saya sayamah 190 reng lo an hlan chap hna. Perry Perry Township nih hin mah vialte kha an tuah khawhmi cu nikum khan nan dihlak in yes nan ti dih caah khan a si. Mah ruang khan kum khat chung kha kum hnih chung kha het chet tiah rian an ṭuan i Perry Township kha atu Indiana i education ah hin A bak an hmu. An score ka van a tong. An khuaruahhar dih, an lau dih. An i nuam tuk. Cucaah kan vote a hau ṭhan ti kha chim kan duh hna. Tukum hi nangmah nih vote na va thlak le no na va ti citcet i vote na va thlak lo ahcun kha sia te an hlanmi 190 reng 193 ma pali dik ma kha an lay off dih hna lai. Cun sianginn kha an pe kho ti lai lo i Perry Township kha biatak tein a zor lai, an tha der lai. Cucaah kanmah hi suttungpi bak kan si ve ko. Nangmah na vote kha a biapi tuk hringhran atu ah hin. Cucaah u le nau hna zaangfahnak tein citizen vialte kha daithlang lo hrimhrim i vote thlak lo in um hrimhrim hlah u ti kha biatak tein nawl kan duh hna, kan in duh hna. Tuzan lei thawk in thlak khawh a si cang. CCC sianginn tuchun tu ah hin cun biakinn mu CCC biakinn hen ta sorry biakinn ah cun tuzan lei hi thlak khawh a si. Cun cawn ni hnih ni ah khin zingka 6 in zanlei 6 tiang Southport High School zong, Perry High School zong, cun CCC biakinn zong, cun vote nan nikum i nan thlak tawnnak vialte kha maka vialte ah khan thlak khawh a si. Hika hrawnghrang i ummi vialte kha i Murphy Landing Church ah zong ah khin thlak khawh a si fawn lam nai ti ah hin. Cucaah kanmah le kan umnak cio te i nikum i kan thlakmi kha zaangfahnak tein thla hram hna usih, vote thlak lo in um citcet lai usih ti kha biatak tein nawl kan duhmi hna si. Nan thlaknak ding zawn cu representative pawl cun cozah vai kan state lei in federal lei in a rak i cu dingmi minung zong nan hmuh len hna lai. Minung an min ka cu nan duh pawn va tuah ko u. Sihmanhsehlaw Perry Township timi Perry School zawn te ah khan cun yes vun ti ta dih u law a dangdang ah nan tuah lo hmanh ah mah pakhat te khi cu yes vun ti hram u. Cu lo ahcun kan sianginn kan fale sianginn kainak vialte kha hnulei an i thawn sual lai ti kha a biapi tuk hringhranmi cucu hun than ta hna kan duhmi si. Daithlang hrimhrim hlah usih ti ka vun nolh ṭhan ta duh. Kha si ahcun kan Bible ca cawnnak kan Bible study lei ah kan hung lut ta lai. Kan hnu zarh ah khan seven dispensation chungin pakhatnak kan cawng, atu cu a pahnihnak kan peh lai. A pakhatnak kha Adam sernak in Adam tluknak tiang kha chankhatnak tiah Bible ca nih mah mah tiang hi chankhat tiah a ṭial lo na tein kan chim cia bantuk khan Bible thiamsang pawl scholars pawl nih hihi chankhat ah an rel an chiahmi a si caah hi cu a si hrimhrim ti khi si loin Bible thiamsang pawl nih an ṭhenmi te khi a si ti khi kan fian khawh dingin ka hun nolh ṭhan ta duhmi si. A chan hnihnak zong hi zei pawl khi dah si tiah cun kha Adam tluknak Adam ṭhawlnak in zeitiang dah si tiah cun buanchukcho tiang khi a si. Adam kha Pathian lo bak in rak sermi a si i Eve le Adam hi Pathian a lo bakmi an si i cucaah kan dihlak hi amah Pathian a lomi lawngte kan rak si ti kha kan chim cang i sualnak a ngei lomi innocent timi a chungah sualnak samfa tiang hmanh a ngei lomi kha kan rak si i sihmanhsehlaw nawlbuar ruangah Pathian nawl kan pu Adam nih a rak buar ruangah sualnak chungah kan hung lut i kha minung mipa pakhat sualnak thawng khan vawleicung vialte hi sualnak nih auh dihnak kha a rak si i atu ah hin Adam nih Eden dum in a vun chuah a vun chuah in khan minung nunnak chungah hin kha sualnak kha aa ṭem chih i Adam tefa hna nih an hung chuah an hung hrinmi Noah chan tiang ah khan vawlei cungah hin uknak timi a rak um lo. Anmah duh paoh in khua an sa i anmah duh paoh in an tlongleng i rian an ṭuan an cawlcang. Cu tikah minung paohpaoh nih hin sualnak lawnglawng kha an i hmaithlak i an nunnak chungah hin an ruahnak chungah kha sualnak nih khan hmunhma kha kaupi a lak i kha Adam tefa a rak si hrimhrim mi nih khan sualnak hi a rak i hrin chih cangmi a si. Ka fale Bible ca kha maka kha last week ta si this week ta kha kan kua cang hna maka khi last week ta si i kha vawlei cung kha kha sualnak nih khan a uk dih cang i cuticun Noah chan tiang ah khan Jesuh nih a timi cu Pathian nih a timi cu vawlei ka ser hi kaa ngaihchih minung ka ser hi kaa ngaihchih tiah a rak ti. Genesis pathum pasarih ah hin an ei dih cangka in hngalhnak kha an vun hmuh i taklawng an si kha an i hngal. Cucaah theipi hna kha an i ṭhit i an i hruk a ti. Cucu sualnak hram a rak i thawknak kha a si. Cun Bawipa Pathian nih khan aa thawh i atu cu mipa hi a ṭha le a ṭha lo a hngalh ve cang caah kanmah bantuk a si cang. Cucaah cun nunnak thingkung hi a banh sual lai i a thei hi a ei lai i zungzal in a nung sual lai a ti. Cucaah Pathian nih khan hi pa hi sualnak a hun ngei cang i a ṭha le ṭha lo a hun thei fian cang caah hin nunnak thingkung hi a banh sual lai a ti i a hun ṭhawlnak kha a si. Bawipa nih minung cu khua zakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng a kha kha a hmuh tikah minung a rak ser hna i vawleicung i a rak umter hna kha a ngaih a chia. Aa ngaihchih i ka sermi minung vialte hna hi vawleicung in ka hloh dih hna lai. Saram vialte le va vialte he ka hloh dih hna lai. Ka rak ser hna hi kaa ngaihchih a ti. Cucu minung sualnak nih khan vawleipi a uk cang caah Pathian mit ah hin dinfelnak hi um kho ti lo i sualnak lawng te nih hin minung nunnak hi a khuh cang caah minung ka ser hi kaa ngaihchih a tinak a si. Sihmanhsehlaw midang vialte cu Pathian min hmuh ah miṭhalo an si dih i an ṭhatlonak cu khuazakip ah a karh. Pathian nih vawlei cu a zoh tikah a ṭha hrimhrim lo ti kha a hmuh, zeicahtiah minung kha an dihlak in sual in an nung. Vawleicung ah ruah cu ni 40 le zan 40 a sur. Vawleicung i a ummi thil nung vialte cu an thi dih. Va vialte, saṭil vialte, saram hna phun vialte, mi vialte an thi dih. Vawleicung i ummi thil nung vialte an thi dih. Bawipa nih vawleicung ah a ummi thil nung vialte cu a thah dih hna. Cu hna lakah cun minung zong an i tel, saṭil zong an i tel, saram hna phun zong an i tel, va hna zong an i tel. Hrawh lomi cu Noah le a sin i lawng cung i ummi lawnglawng kha an si. Cucaah hi chan hnihnak ah hin buanchukcho ni 40 le zan 40 ruapi a sur i hi vawlei hi ti nih a khuh i ti nih a thianh dih cikcek i saṭil vialte a nungmi vialte Noah le a lawng chung i ummi minung pariat dah ti lo cun a nungmi vialte thah dih an si kha. Hi biaceihnak a nungmi vialte thahnak in biaceihnak a rak ser hi a chan hnihnak a donghnak a hung si. Bawipa nih a rem a ti ahcun chan thumnak hmaizar kan peh te hna lai. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha in um ko seh. Atu nai nan kut nan benghmi kha ka ngai i ka aa ya lo taktak ka tha. Zahan zarteni pum ah zarte zan pum ah bawi bawipa vice chairman pa nih a kan phormi message cu zei dah si tiah cun kum thong hnih le kum hnih in kum thong hnih le kum 20 le kum hnih in cun kan kut kan bengmi hi ah tihin si loin tihin kan beng cang lai. Kan i lawm ahcun i lawm lo lo usi thangpi nih lawm usi kan kut beng zong mi zong hi a ding tuk tihin kan beng cang lai e ti ma caah cun ZBC cu chim kan ngai i thil ṭha a si timi paohpaoh kha minung pakhat nih chim zong ah kan zulh. Minung a bu in chimmi a si zong ah kan zulh i a zeitin si zong ah kum thong hi le kum 20 le kum hnih in cun kan kut kan bengmi te zong kha thang deuh in beng hna usih, kan i lawmmi zong kha i lawm deuh hna usih timi kha hmasa bik ah sawm le nawl ta kan duh hna. A si ahcun thawngthanhnak le kan lut lai. Thawngthanh ding hi a tam tuk lo natein a biapi mi lawng te si caah ṭha tein ngai u, ngai khawh le zul khawh kha nan i zuam lai. Zeicahtiah cun ka awm ah a rang tuk ma zeitin dik thawng ṭha tein ka than ko mi zong kha kan i fiang lo a timi hi an tam pa len caah khan Lai holh ka thiam lo ma si ma zeitin dik ca cun a ngai zia kha a chimtu nih pal hman u si law a ngaitu nih nan thiam ko ahcun thil kha tlamtling ko lai timi kha chim ka duh. A hmasa bik ah kan hnuhzar ka than ciami kan fale Sunday school ngakchia phaisa peknak kong ah a ka halmi nan tampi. Fangacha kha nan pek ti hna lai lo, pension pek ciami ka timi kha nan i fiang ko lai. Mah kha senior pastor nih pension a pekmi kha hika hin si loin a duh ahcun Sunday school tu ah va kal seh ti ca khan pension pek ciami kha Sunday school tu ah pek ti loin Sunday school tu ah kal ṭhan cang lai timi kha pension pek ciami ka ti tikah khan nan i fiang ko lai. A zat in chim ahcun online a ngaitu le theitu kha an tampi ca mu. Pension pek ciami ti ah khan cun nan i fiang ko lai dah. Mah kha than than kan duh hna. Cun hmaizar May ni riat khi hringtu nu le ni si cang lai. Mah kha zeitin a si zong ah tak tein i timtuah hram hna usih timi kha than kan duh hna ahcun hmai zarzar nawl me May ni 18 cacawn ni thum ni in zartizan tiang khi mino khem a um lai. Mah caah cun kan nu le zong nih tak tein thlacamnak in bawm hram hna usih timi kha pahnihnak ah than ka duh. Ma cun a biapi taktakmi hi kong ah hin a vuivaimi zong kan um kho. ZBC hi zeicahdah hika hin biakinn ca le parking ca hin tho tho nan ti a leng le cun nan bawm lengmang hlah hna timi kha a vuivaimi zong nan um sual lai. Kan Bible ca chungah kan hmuhmi cu nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an i bawm ve lai. Mah caah cun nun kan sian hi kan biakinn ca zong si i kan fale ca zong ah si i kan miphun ca zong ah si ko. Mah caah cun kanmah tuah khawhnak kan ngeimi, thawh khawhnak can te kan ngeimi zong hi Pathian dawtnak si timi kha thei hram hna usih timi kha hmasa bik ah chim ta ka duh. Zei dah si ti ahcun parking kha kan i za hrimhrim lo cucaah parking hi kan pale nih zeitin si zong ah kan tuah chap lai ti si. A tuahtu ding zong company zong kha an chawn cang hna i an hal dih cang hna. Parking 84 hrawng hi tuah chap ding a si. Mah cu phaisa in ting hnih le 18 hrawng a dih ding a si. Mah ca cun a zeitin a si zong ah atu nai ka chim bang khan Inn khat ah dawng khat ah 300 cio kan thawh lai. Kan thawh hrimhrim lai. Mah cun kan fale mino zong kha a zeitin a si zong ah motor kan i vong ve i motor ka mong ve i parking ka hmang ve ko a timi popo kha cu mati ka chim tikah a zei ka ti lai theisualnak lei le palnak lei khan i lak lo in aw kan pa le an tar cang atu cu keimah ka chan a si ve cang ka tuah ve lo ahcun pasal pei ka si cu zeicahdah ka pa le an thaw ciami le ka pa le an tuah ciami ahcun a laka in ka pak lengmang lai ka thawh ve lai timi kha nan lung ah um selaw kan fale hrimhrim kha cu 300 cio kan ti na tein 600 zong a tho khomi nan um ahcun parking pakhat ah 1000 le 2000 le 2000 le tlawmpal a ci ah mah thong 2700 si ai mi cheukhat cu nan lung zong ṭha lai lo tiin ka zum keimah nih parking pakhat te hi ka tuah lai aho hmanh ma ta ma ka hin pak ti hna hlah seh ka fapa Van Biak Thong si ahcun keimah nih 2800 hi ka hin keimah tein ka ser lai hi ka hin aho hmanh nih pak ti hna hlah seh ti zong kha ti ding si kan fale nih sang a zong kan si ah aho keimah ka fale an si zong ah ramcung an si van ṭhabawi an si zong ah mah te khan lung kha ngei ding a si ṭhanchonak lei ahcun i zuam ding an si timi kha aho hmanh nih mah kha elnak le vuivainak um lo tein atu May thla chung hrimhrim ah hin May thla chung hrimhrim ah hin tlamtling seh timi kha kan duh. Kan fale a hleice in kan i sawm ko hna, kan i nawl ko hna. Cu pinah online in a rak i pummi state dang ah ummi kan fale ar zuatnak ah ummi le arti a charmi ah a ummi hna zong kha a zeitin si zong ah arti char ti ko ning law kan tuah bal lomi si caah khan mu mah hna zong kha a zeitin a si zong ah mah kan thawn mi hi nan thei ve ko lai i a zeitin si zong ah kan i tel ve a hau kan biakinn ci pe a si cu ti mi ruahnak ngei in rak i tel cio ding in kan sawm hna. Mah cun inn hnu lei ah hin thing ṭha taktak mi tawite in an tan. Meithing ti awk a ṭha taktak. Mah kha a duhmi nan um ahcun atu zarh chungah hmai zarh chungah hin i lak hram u. A lakah free te si lai. A tam taktak duh chung i lak khawh si timi te kha thawngthan kan duh chih hna. Cun hrialsualmi um ahcun chairman sin zong in thanṭhan khawh kan i zuam lai. Keimah dih in CE le in thawngthan ding an ngei ve caah an thanh ve te lai. Kaa lawm. Chan ṭha kan petu kan Pathian hmasabik amin thangṭhat in ko seh. Thong ka than ding hi a tam pah lai. Cucaah cun a ruah zia ka thiam u law keimah nih a tam ka tim khi cu tam bak ko lai. I so zong so pah kho men tuih kho chung in ka zuam ve lai timi kha vun chim ka duh. A hmasa bik ah nu le pa sinah lawmnak bia vun chim ta kan duh i nan fale caah tiah CE class na kan tuahpiakmi vialte kha tlamtling tein kan di cang i tu hi cu hnangam te le lawm tein kan um cang timi kha kan i lawm tuk timi kha vun langhter ta ka duh i cu lawng si loin Ṭhutdan ca siseh, cabuai ca siseh, TV siseh, a herhmi vialte kan hlutu zong nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha lawmnak bia vun chim ta ka duh i cun ṭhutdan le cabuai ca i tiah kan hlutmi hi 15,000 leng si cang timi te kha vun than ta kan duh i nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Pakhat te nu le pa nih hi kong hi theih a her ko rua tiah kan ruah caah a ruah zia tu kan thiam ko u law. Nu le tu kan ni khua caan hi kan him bak lo. Cucaah cun hihi than lo a ṭha lo tiah kan ruah caah kan thanmi si i cheukhat pawl caah cun her zong her lem lai lo na tein zapi ah than a ṭha ko tiah kan ruah caah kan vun chuahpimi si i Christian Education Policy tiah kan rak ngeimi a um i cucu a pakhatnak bik ah ka rang deuh ka vun kal lai i nu le pa zangfahnak te nan fale vialte kha phone kenter lo ding timi kha kan in chim lengmang mi hna ka si i mah te kha rak kan zulpiak hram u. Cun a pahnihnak ah cun i ken ding kha Bible le notebook le herhmi dang kha cu le thawhlawm ti bantuk cu ken ding a si ko. Mah te kha ka vun langter ṭhan duh. Maw cun pathumnak ah vun langter ka duhmi cu hnipuan kong si. Kan fale pawl cheukhat hi an angki a zeimaw cin a tlekmi bantuk li hrua kiu chui pawl na cin li hrua kiu chui pawl ti bantuk hi a um pa lengmang. Cucaah cun mah ti zong khi nu le pa nih khi thil hruk kong ah hin a herh ning in rak kan chimpiak hram u timi kha vun nawl kan duh. Cun angki ah hin bia ṭhalo hna ṭialmi, thil ṭhalo hna suaimi tampi um. Cu te zong cu biakinn kal lai ah khan ka fa hi, ka fanu ka fapa hi zei bantuk angki a hruk timi te kha rak kan zohpiak hram u timi kha vun nawl ṭhan kan duh hna. A palinak ahcun rule panga kan ngei. Mah te cu ṭha tein rak kan ngaihpiak u law. CE class chungah hin kan fale chungah nawl a ngai lomi pakhat khat an um sual ahcun a voi khatnak ahcun teacher te nih warning pek a si te lai timi kha nu le pa nih nan thei dingah kan in nawl hna. Cun a pahnihnak ahcun chikkhat te a leng an va chuahpi hna lai i biaruahnak sia siama te nih an ngei hna lai. A pathumnak ahcun special deuh si lai i CE director le chairman nih ṭhutpinak le cawnpiaknak kan neih hna lai. Cun a palinak ah silo security aa tel chih lai. Cun a palinak ah khan nu le pa sin nu le pa nih pakhat khat si sual ahcun nu le pa kan in auh hna lai i kan class te nan kan ṭhutpi te lai timi kha zangfak in nawl hna. Mah te kha a zici ngai a biapi ngaimi a si. A panganak ahcun pastor he nu le pa he CE director he chairman he hmunkhat te ah ṭhutṭinak kan nei te lai timi kha kan vun than duh mi hna a si. Cun Viber zong ah kan thla ṭhan te lai. Cun a panganak ahcun nu le nu nu le pa nu nu le pa nih siseh nan fale hna khi duh paoh in va lak i va kalpi va chuahpi timi khi lak hna nan duh si ahcun hawi le kom dang nih va lak loin mah le nu le pa nih director si lo le chairman sinah khin thawngthanhnak um lai i cu cu hnu lawng ah khin lak khawh an si te lai timi kha vun chim ta kan duh hna. Salo cun kan tawnmi thil hi a tam pa ca mu a ruazia thiam ko usih. Cun mithar hna kan lupi hna si ahcun state dang in rak ṭhialmi hna maw silole pakhat khat um sual ahcun class chungah direct lutpi loin a hawile sinah lutpi loin director sinah chairman sinah thawngthanh hnu lawngah khan class chungah lutpi si te lai timi kha vun langter ṭhan ka duhmi a si. Cun bu dang lei a si zongah hawi thar kan neimi na si zongah hihi ka hawikom a si, hihi kan fa a si timi te kha theirternak rak kan tuah hram u timi te kha vun nawl ta kan duh hna. A dang ah ka vun kal ṭhan lai. Kum fatin te kan tuah tawnmi summer school kha summer school a fawinak cu Laica cawnnak kha um tuah tawnmi kha si. Cu cu ahcun minung hi kan ṭhahnem pah cang caah khan zeiti khom si zar hnih a si i zar hnih a si caah khan thla ni ruk in calendar kha vun zo cio lo mi nan ting cio ko la tiah ka ruah. A hleimi tampi um i a leng zong kha tampi um. Cucaah cun mah zong ah schedule tampi um i thla ni ruk in ni kua tiang khi ni khat ni in ni li ni tiang si lai. Mah khin cawnnak Laica cawnnak kha um lai i cu ahcun a fawinak an chim si ahcun elementary pawl, primary pawl si te lai. Mah cu a catang tu cu tang khat in tang nga tiang si lai. Tang khat in tang nga tiang kha an si te lai. Cun a zarh hnihnak khi 13 in thla ni 13 in ni 16 tiang khi si lai i khikhi kan focus deuhmi cu middle school si i tang ruk in tang riat tiang a si te lai. Nawl ṭhan a herh ahcun nawl zong ka vun nawl ṭhan te lai. Cu ahcun pakhat te kan tuahmi cu um form kan tuah i biakinn a leng ah khin cabuai cungah khin lak khawh a si lai i cu ahcun zeiti khawm a si zongah kum fatin te kan tuah tawnmi khi a fee khi kan la peng i cucu tukum cu nan theih bantukin kum dang he aa lo lo caah minung pakhat te hin 30 si lai, pahnih ah 60, pathum ah 90 si lai i nan fale pali an si sual ahcun an si ahcun 100 si lai i panga an va si ahcun ka le cu phundang te kan kal te lai i fanghra fanghra va si te lai timi te kha thawngthanh kan in duh hna. Cu ahcun a hlei tein vun chim ka duhmi cu nu le pa ca zongah le high school kaimi ca zongah tel chih aa tel chih lai. Mah tu cu a dang deuh ka vun chim i aa fiang lo sual ahcun An hu zong ah personal zong in hal ṭhan khawh si lai mu. I mah atu pahnih ka chimmi chungah khan class upa ca ten chih kan duh. Tel chih kan duh i cucu a kai duhmi paoh kha kai khawh si lai. Lai ca cawn thiam ka duh ve ko timi kha cawn khawh si lai. Mah khakha zarhhnih chung kha nan kai peng nan kai peng lai. Mah te kha class taktak te kan tuah lai. I cawnpiaktu kan fialmi hna hi tukum cu special deuh kan tuah kan kalpi i cawnpiaktu kan fialmi hna hi Thla Sui Tluang Neh le Reverend Dr. Philip Hrengling an si. Anmah nih special taktak in an kan cawnpiak lai. Cu ahcun nu le pa zong Lai holh thiam ka duh ko, Lai ca thiam ka duh ko timi paohpaoh kha cawn khawh le tel khawh si lai timi kha vun than ta kan duhmi hna si. Cun form kha tuchun in lak si cang lai i May ni 30 ni khat tiang thla dih May thla thla khat chungah hin form kha ap khawh si director office ah khin director sinah khan ap khawh le pek khawh si te lai timi te kha vun than ta ka duhmi si. Cun Cun volunteer zong kha tampi mino lei si zong ah cun sia siama zong a chim kho ding tampi ngakchia ca kan herhmi tampi um caah khan volunteer a pe khomi popo kha tirawl pek zong siseh a herhmi thil tuah ding ka tampi um ve caah khan volunteer tampi kan in herh ko hna timi te kha zangfah kan in nawl chih duh hna. Kan hrial sualmi kan philmi um ahcun Viber zong in siseh personal tein zong hal khawh le thawngthan khawh kan i zuam ṭhan te lai timi kha vun chim ta ka duh. Lawmnak tampi ka ngei. Kan zapi Bawipa ṭihzahnak he dirbu in thangṭhatnak hla kan i hrawm hna lai. Zohhmanh u sualnak a kalpi khi hi na Kalvari tlang cungah Vailamtahnak thing cungah khan an tar, keimah caah. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa ṭihzahnak he kan zapi dir in chawkawltu ka hmai rak chuah hna u law ka ngei vialte timi kan sah hna lai. Thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah. Dawtnak dong cat lomi kan Pa, hmasa bik kan min thangṭhat si ko seh. Bawipa, na fale hi rak kan zoh law na hmaika pakhat hmanh a tling tlak lomi lawngte kan si, tling tlak mi kan um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa na kan dawt i ka Pa, lam na kan hruai. Zarkha chung nangmah nih na kan umpi. Ka Pa, Culong siloin ṭuan khonnak zong na kan pek. A Bawipa kan ṭuannak chungin ka Pa na hmaika a tlawmte kan rak put. Na bia kan hmuh bantukin cheuhra chikkhat cu keimah ta a si tiah na ti. Bawipa Bawipa ta a si tiah a theimi nih nihin ah na kehram ah kan rat put ka Pa. Nangmah nih kan cohlan piak. Calong cu silo e Bawipa New Life Ministry ca siseh a dang dang siseh kuput siseh nangmah nih thluachuah na pek ciami a si Bawipa a thar in thluachuah kan pe ṭhan law hmailei zong ah hi bantukin penak pe duhnak thinlung a ngeimi kan si i pek lei a ṭhawngmi kan si na bia kan hmuh bantukin hmuh lei nakin pek lei ah thluachuahnak um deuh na timi kha na bia kan hmuh cangmi a si. Khakha kan i fiang i pe duhnak thinlung le a pe khomi kan si nakhnga Bawipa nangmah tu nih thlua kan chuah law lam kan hruai ko tiah cu bia vialte cu thinak in a thawh ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih na min pakhat bochan in thla kan can kan Pathian. Ti um hna sehlaw, Na zeizong vialte Bawi Jesuh kut sungah a um. Pathian velngeihnak hi ngal hna sehlaw vawlei ah thleidannak a um hnga lo. Milian mirum an thil ti ko hna i a vel thawng a si an ti hna. Sihmanhseh Bawipa tel lo cun sikhen sate lawng an rak si. Na sining vialte Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh kut sungah Lawmhnak hi mi tampi nih an hmu ko. An co i a tep zong an tep ko hnga. Sihmanhseh Bawipa aa tel lo ahcun cu an hmuhmi lunglawmhnak cu Mitthep karah an lo zau i Pakpalawng menmen ah an cang. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh kut sungah Ka sining vialte Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh kut sungah a um. Bawi Jesuh kut sungah a um. Sawm hna. Nihin chawnghlang kan rel ding kuatkhannak Korin a ngan 14 a hme 20 in 40 tiang si lai. Kan hmuh dih si ahcun kan zapi te rel ṭi hna usih. Ka u le ka nau hna, khua nan ruah ning ah hin ngakchia bantuk si hlah u. Ṭhatlonak kong ah cun ngakchia bantuk si u. Sihmanhsehlaw khuaruah ning ah cun nutling patling si u. Cathiang chungah hi mi hna sinah hin holh phundang in a hawlmi hna kha hmang in bia ka chim lai i ramdang mi hna hmurka hmang in an sinah bia ka chim lai. Asinain cu hmanh ah cun ka bia an ngai lai lo, tiah Bawipa nih a ti, tiin aa ṭial. Cucaah cun holh thei loin holh cu Pathian a zummi hna caah si loin a zum lomi hna ca i hmelchunhnak a si i Pathian bia holh thei in chim cu a zum lomi hna caah si loin a zummi hna ca i hmelchunhnak a si. Cucaah Khrihfabu cu hei i pum u law, cu nan i pumhnak ah cun nan dihlak in holh thei loin hei hawl u law, mi pakhat khat maw asiloah Pathian bia lomi maw rung lut sehlaw, mihrut an i ti hna hnga lo maw? Asinain nan dihlak in Pathian bia tu nan chim ahcun a zum lomi maw asiloah mi pakhatkhat maw a rung luh tikah a theihmi bia nih cun a thinlung kha a vun dahter lai i a sualnak kha a hngalhter lai. A lung chungin a thli tein a ruahmi thil kha an hung lang lai i kun in Pathian kha a biak lai i nan sinah hin Pathian a um taktak a ti lai. Cucaah ka u le ka nau hna, ka chim duhmi cu hihi a si. Pathian aw nih nan i pumh tikah pakhat nih hla thawn aw nan ngei ko lai, pakhat nih cawnpiak aw nan ngei ko lai, pakhat nih Pathian nih a sinah a phuanmi bia chim awk nan ngei ko lai, pakhat nih holh thei loin phungchim ding nan ngei ko lai i pakhat nih cu holh theih lo a sullam leh khawhnak cu nan ngei lai. Cu vialte cu a zei paoh hmanh kha Khrihfabu ṭhathnemnak ding caah tuah si hna seh. Holh thei loin holh a duhmi an um ahcun a tam bik ah pahnih pathum tiang nih chim hna sehlaw a chaan in i chang hna seh. Cun a lettu an um hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw a let khotu ahohmanh an um lo ahcun holh thei loin a hawlmi pa cu pumhnak chungah cun dai tein um ko seh. Amah le amah lawng kha i chawn ko seh, Pathian zong cu chawn ko seh. Cun Pathian bia chim aw a ngeimi pahnih pathum nih chim hna sehlaw, a dang nih cun kan chimmi cu a ṭhat le ṭhalo tuaktan hna seh. Cun pumhnak ah a ṭhu vemi pakhatkhat nih khan bia chim awk Pathian sinin a hmuhmi a um ahcun a chim liomi nih khan a chimmi cu a ngol lai. Nan dihlak in cawnpiaknak le thazaang ṭhawnnak kha nan hmuh khawh nakhnga Pathian bia cu aa chang lengmang in nan dihlak in nan chim cio ko lai. Pathian bia chimnak caah Pathian nih an pekmi hna laksawng cu a chimtu nih khan a uk awk a si. Zeicahtiah Pathian nih a kan auh cu ningcang lo tiin um awkah si loin dai le rem tein um awk tu ah a si. Pathian mi aa punmi hna an i pumh tikah a si cio tawn bantukin pumhnak ahcun nu cu dai tein an awk an si ko. Bia kha chimter awk an si lai lo. Judah mi phung nih a ti bangin pum uktu an si lai lo. Hngalh an duhmi thil a um ahcun inn ah an vale kha hal ko hna seh. Pumhnak i bia thin ningzak a si. Pathian bia cu nanmah nih dara a hram aa thawk. Cu bia nanmah lawng dara nan si. Aho nih nih Pathian lamkaltu ka si tiin aa ruah ah siseh, thlarau laksawng ngeihmi ka si tiin aa ruah ah siseh, a hngal awk cu nan sinin ka ṭialmi hi Bawipa nawlbia a si ti kha a si. Asinain hihi zei i lo ahcun amah zong kha zei ah rel ve hlah u. A tawinak in ka u le ka nau hna, Pathian bia kha chim u, holh thei lo holh kha thlo hna hlah u. Asinain zei paohpaoh kha dawh tein le ningcang tein tuah hna u. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi kan ṭhu lai. Chikkhat te thla ka cam hlan te ah atu nai i group song a kan sak piak mi Pu Lian Hnin le a group cungah kan i lawm. Nan vun zoh hna tikah nan khuaruahhar men lai. Pu Lian Hnin nih khan a innpa zong a sawmmi hna an si lo. Cun a hawikom zong kha nang rak ka rempi tiah a sawmmi hna zong an si fawn lo. Cun sang zong an si fawn lo. Zeidah an si ne lai ti kha homework kan pek hna. Mah khakha zeidah si tiah cun kan Khrihfabu inndawng 370 le dong nga kan si. Inndawng in 300 le dong 70 le dong nga kan si i Khrihfabu upa 24 an si. Kan phawt hna i minung pakhat ah dong hlei nga cio an ting. Cucaah dong hlei nga group hlaremh kha tuchun in hram aa thawkmi si. Pu Lian Hnin kha Deacon chairman a si caah Deacon chairman nih nang a hmai a kal hmasa tiah kan ti i amah nih hram a thawkmi si. Cucaah hi hnu in cun zarkhat hnu zarkhat in deacon pawl nih khan a rak in chawnhmi paohpaoh kha amah i a ṭapeh pawl nan si ti kha nan rak philh lo dingah chimta kan duh hna. Ahodah nangmah na aho nih dah an chiah lai na boss pa aho dah si lai ti kha a rak in chawnh tik tu ah nan theih lai i ahohmanh nih nan thei lo anmah nih cu an thei dih. Deacon 24 nih khan hi hna pawl hi ka ṭape pawl an si ti kha cazin an ngei dih i anmah caan a phak tikah dong hlei nga kha an i chawnh cio hna lai i mah ti kha cu zaangfahnak tein kannih cu dong hlei nga te kan si i sang kan si lo caah hi cu special pickup Khrihfabu upa i hruaimi ka si caah tiah zaangfahnak tein teima deuh tein daithlang lo tein rak tho hram u ti kha nawl kan duh ta hna thawngthan zong kan duh fawn hna. Siahcun thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu thluachuah na pek, ni ni tiang na zohkhenh na umpi, lam na hruai caah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah hin Khrihfabu nih na ke hram ah kan rak ra. Nangmah kan in sawm ṭhan. Bawipa kan Pathian, na thisen in na cawkmi Bawipa na fale nih tuchun ah hin nangmah kan in sawm ṭhan. Bawipa ram le miphun caah thla kan cam. Kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo caah vawlei a tlaitu, nunnak thaw a tlaitu, vawleipi a uktu Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan. Kan Kawlram pumpi ca zongah thla kan cam ṭhan. Maw kan Pathian Bawipa, mah le inn le lo lo bangin Bawipa kan Pathian ṭihphannak in khua an sa. Bawipa an inn meiduah piak an tong. Bawipa kan Pathian ramchungmi a zohkhenhtu ding ralkap an hmuh hna tikah an ṭih i Bawipa kan Pathian an zam. A lettalam in khuasak a si cang. Cucaah Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan. Ram chungah Bawipa ralkap thinlung a thleng khotu cu nangmah lawnglawng na si. Mi online le ralkap vialte a lung a khong taktakmi nunnak a thleng khotu cu nangmah na si. Ralkap nih kannih cu politics ah ai tel ding kan si lo, ram a vengtu lawnglawng kan si ti theih loin an ṭhutdan a feh khawh nakhnga ding caah maw kan Pathian Bawipa ram chungmi sinah meithal hmang in ram chungmi tampi harnak pek in Bawipa kan Pathian mifim mithiam tampi tlaih in thongthlak in Bawipa kan Pathian thah in ram chungmi sinah nawlngeihnak lak in an ṭhutdan an fehter. Maw kan Pathian Bawipa kan ram mi vialte an lungretheihnak le an harsatnak le an aukhuannak le an ṭahhramnak vialte kan theihpiak hram law Bawipa Federal Democracy ram ṭha ram nuam ah ai ser khawh nakhnga na kut kan sampiak hram ko. NUG an si ah tlangcung hriamtlai an si ah PDF CDF vialte Bawipa nangmah nih umpi hna law hmang hna law kan ram daihtertu a thlengtu ah hmang hram ko hna tiah thla kan cam. Ralkap zong hrimhrim an lung an thleng i Bawipa Ramchung mi sinah nawlngeihnak an pek ṭhan khawh hnak tiang Bawipa nangmah bia chim hram ko tiah kan in sawm. Cu ve bantuk cun kan Pathian Bawipa Ukraine ram zong ah Bawipa Russia nih a tuk hna caah Bawipa an innte an chuahtak i an lo an khua an chuahtak i ramdang mi ram Bawipa innpa ram ah min million in an zam cang. Maw kan Pathian Bawipa an chuahka in Bawipa an nunchung vialte an khuasaknak an inn an lo hrawh piakmi tampi an um. A million in an zam i lungretheih in ṭahhram in khua an sa. Maw kan Pathian Bawipa Russia ram i President Vladimir Putin zong a nunnak na thleng i Bawipa hi ral hi a daih khawh nakhnga Bawipa Ukraine ram chungmi vialte zong nih an ram te an hnangam tein an inn te ah an khua an lo te an hnangam tein dai tein khua an sak ṭhan khawh nakhnga zong Bawipa na kut samh law lam hruai hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin America rampi zong thluachuah na kan pek piak law kan President Bawipa kan Pathian kan Pu Biden in Bawipa cabinet vialte thluachuah pe hna law ram a himtertu Bawipa ram a ṭhantertu ram a daihtertu ah ser hram ko hna vawleicung pi ah daihnak phortu ah ser hram ko hna tiah kan i sawm. America rampi zong Thiang Thlarau in kan ṭhang law Bawipa na biatak in kan ṭhang hram ko tiah kan i sawm. America ram i um Chin miphun vialte zong nangmah an ṭihmi miphun ah kan ser law kan umnak khua kan umnak state kan umnak ram ah thluachuahnak phortu ah kan ser hram ko tiah kan in sawm e. Maw kan Pathian Bawipa Khrihfabu chungin state dang ah arzuatnak in siseh sushi tuahnak in siseh siseh chungkhar pawcawmnak in Bawipa kan Pathian state dang ah khua a sami vialte zong Bawipa nangmah nih umpi hna law na biakinn thiang chungah rat in Bawipa Khrihfabu hna hi lunglai taktak in nangmah thangṭhat an in duh ko. Sihmanhsehlaw chungkhar pawcawmnak ruangah maw kan Pathian Bawipa anmah tein Bawipa kan Pathian nangmah thangṭhatnak an ngai i hi bantukin online zong in nangmah nakin thangṭhat i Bawipa online in nangmah thangṭhatnak caan hman ngeih loin an rian ah Bawipa ka Pathian aa phummi zong an um i nangmah nih zohkhenh hna law umpi hna law Bawipa an rianṭuannak kip ah na biatak pemter hna law maw kan Pathian Bawipa pawcawmnak him zong an hmu i peknak in thlacamnak in Bawipa thangṭhat nun in an ṭhan khawh nakhnga zong Bawipa lam hruai hna law umpi hram ko hna tiah kan in sawm. Hi khuachung zong ah hin Bawipa rian a ṭuantu Bawipa company a ṭuanmi le Bawipa kan Pathian private business a ngeimi vialte zong dawr a tuahmi vialte hna zong Bawipa an rianṭuannak kip ah hin nangmah nih umpi hna law na aw an in theihnak nangmah an in tonnak Bawipa kan Pathian nangmah he bia an i ruahnak caah hmun ṭha bik a si khawh nakhnga zong Thiang Thlarau in leng zungzal hram ko hna tiah kan in sawm. Sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte zong an sianginn kainak ah hin Bawipa kan Pathian nangmah nih umpi hram ko hna. Nu le pa nih Bawipa an hnu in kan zul dawi kho hna lo. Nu le pa nih zeidah an tuah ti kan thei lo e. Bawipa kan Pathian an saya te hmanh nih zeidah an tuah ti an thei kho hna lo. Maw kan Pathian Bawipa rawhralnak a tam tuk caah kan fale nih Bawipa nangmah ṭihzahnak an ngeih khawh nakhnga ka nu nih a duh lo, ka pa nih a duh lo, Bawipa nih a duh lo ti hi Bawipa chunglei in biachahnak ṭha an ngeih khawh nakhnga Bawipa misual lam an zulh nakhnga lo maw kan Pathian kan fale nunnak ah nangmah bia chim hram ko tiah kan in sawm. Mifim mithiam tampi an i chuah khawh nakhnga doctor tampi an i chuah i engineering tampi an i chuah i na rianṭuantu ram hruaitu tampi an i chuah tiang kan fale Bawipa thluachuahnak kan pek piak hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian tu chun ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah a tel kho lomi tampi an um lai. An min kan chim kho lomi kan thei lomi tampi an um lai. Thiang Thlarau in leng hna law an zawtfahnak an in tuarnak vialte chungin na aw an in thei i Bawipa thinlung taksa thlarau damnak an hmu cio khawh nakhnga Bawipa Thiang Thlarau in leng hna law umpi hram ko hna tiah kan in sawm fawn. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin hi vialte na fale nih hin thinlung dihlak ruahnak sining thazaang dihlak in Bawipa nangmah thangṭhat ding in kan i panh i tu chun ah na aw kan theih ni Bawipa kan theih khawh nakhnga na bia in siseh, hla thiang siseh, pekchanhnak le thlacamnak in Bawipa na aw kan theiter law pakhat cio kan nunnak ah hmunhma rak la hram ko tiah kan in sawm. Bawipa tuchun kan i pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak ca le Khrihfabu le miphun ca damnak a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. ZBC choir nan cungah kan i lawm chin lengmang. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Hmasa bik ah hin tu bantukin caan sunglawi caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭha ko seh. Khrihfabu nan thlacam piaknak thawng kei zarh hnih chung khual ka va tlawng i dam tein tutan zarh cawn nikhat ni ah ka rak phan ṭhan. Thlacam nan ka bawmhnak thawng in ka khualtlawnnak zongah damnak Bawipa nih a ka pek. Khrihfabu zong an i lawm ngaingai. Nan dihlak cungah hin an i lawmhnak zong an chim lengmang i keimah zong ka lunghmui ngaingai. Hmailei caan zongah tu bantukin nan pastor te hmun khatkhat ah kan kal tikah thlacam rak kan bawm peng ko u. Joshua le ralkap nih ral an tu. Aaron le Hur le Moses nih tlang cung an kai thlan cam ral teinak an hmu timi bia kha a hmaanmi si. Cucaah cun hmailei zongah thlacam a rak kan bawm zungzal ko u. Hika i nan pastor te zong hi thlacam kan bawm peng u. Tuzing te hna bantuk zongah hin thlacamnak te hin nan ra lai tiah ruahchannak ka ngei i kanmah ah si loin nanmah nan i timhlamhnak le nan herhnak nan thlacamnak zoh khan Bawipa Pathian nih a bia kha thlah lai caah khan thlacam in a rami hna cu nan hlawk lai. A ra lomi cu nan vuivai te ko lai i nanmah nan si ko lai ti kha chim ka duh i zeizei si hmanh ah dam tein Pathian nih caan ṭha kan pek i nan sin te ah atu bantuk hin caan ṭha ka hun hman khawh caah Pathian ka thangṭhat tuk timi kha vun chim ka duh i tukum ah har ngai ka timi cu Christmas ah khan kan nu he IZCC ah caan kan hmang i ni sunglawi i Khrihfabu sin um lo hi a a vei ngai kan lung a leng ngai sinain khatlei kam zong kha an lawm ngai ve i khakha ṭhatnak si. Tukum kha thawhṭhan a voi khatnak kan tuahmi bak si i Ellen Thangpa nih atu le tu chim i kan hlawh a tling rua lo ti phun khan a ruah le tu hnu ah cun thawhṭhan kan ti ti lai lo thawhṭhan hi Christmas tiah min kan thlen lai ti bantuk kha a lungdonghnak kha chim sihmanhsehlaw nan vun tuah taktak tikah khan khuaruahhar tuk in hlunghlai i Christmas nakin a let in minung kan tam kan hlunghlai a nuam taktak tiah kan upa te nih thawng an vun ka thanh i ka lawm ngaingai le ka thinlung chung khan Paul nih lamhlapi a kum nain ka thinlung cu nanmah he um ko timi khi mah bantuk pei si ko lai cu ka ti i ka thinlung in hin Khrihfabu sinah thawhṭhan kha ka hmang lengmang i khika lei zong ah khin thawhṭhan a voikhatnak kan tuah a si ve an ti i cu voikhatnak tuahmi ahcun ka vai tel ṭhiamṭhiam i anmah zong na lawm kei zong kha kai lawmhnak cu a tling tuk lo nain kai lawm ngai ve. Cucaah cun hi bantuk caan sunglawi ah kan um lo khi nan vel hi si lo ahcun nanmah zong nih a kan in hlam ngai nan timi kha kai lawm ngaingai. Rak kan hlam hram ko u nan pastor te hi ti kha chim ka duh i tampi nan dihlak cungah lunglawmhnak vun langhter kha ka vun duh i cun mission board dirhmun in khan tlawmpal te caan ṭha ka vun lak ta lai i hmaizarh lei khin mission board minung 12 kha group paruk ah na ṭhen lai i nan inn cio ah khan an ra lai. Mah catlap hi an in phorh hna lai i lunglawm tein a cohlangmi cungah thluachuah um lai. A vuivaimi nan um pang ahcun thluachuah nih an kirtak hna lai caah khan thluachuah hmu hna seh ti ka duh caah khan kan thanh chungmi hna si. Mah catlap te hin rak i ken lai i mah ka hin mission biakamnak form ti si. A tanglei ah kan ṭialmi cu ZBC mission rianṭuannak caah dollar thongkhat thonghnih tlawmbik 500 pek ding in thlacamnak he bia kaa kam ti bak khi si lai i November thla dih hlan ah pek dih ding a si lai i ṭhip hnih ṭhip thum zong in a tlin tiang pek khawh a si timi a tang te ah khan nan min nan thut lai ka i an rat ni te kha nan ṭial lai i ka te hin nan thleh lai i committee nih hika lei hi an rak i lawipi lai ka lei tangmi kha nanmah nih nan chiah lai. Mah an rat lio i thlacamnak he naa kammi kha a um siah cun thongkhat naa kam ahcun ka te hin thongkhat an ṭial lai. Ka hin anmah ta thongkhat an ṭial ve lai i direct na pek khawh hna lo zongah na relrem tik paoh ah mah kha pek khawh a si lai i November thla dih tikah khan a dihlak in Pathian sinah khan naa kam bantukin pek khawh naa zuam lai timi kha a si. Ka hin na min ṭialnak te um lai, nan address full in nan ṭial lai i nan phone number te kha nan kan ṭial piak lai. Mah khan committee nih an in hlat lengmang hna lai i mah cun tlamtling tiang in khan kan tuah lai. Tukum hi New Life Ministry kha Mission Board nih kan tlaih cang caah khan New Life Ministry caah pek a duhmi paohpaoh nih khan Mission Board sinah khan nan kan pek ve lai i cun hika kuang kan tuahmi khi mission kuang a si ko nain mission nih khan inland le overseas mission New Life le cun ramdang lei rian kan ṭuannak ah a pahnih kemhmi si caah khan kan pekmi hi New Life ca he cun ramleng lei rianṭuannak a si ti kha thei bu tein khan teima kan chuah hna lai i tukum budget kan suaimi cu thong 90 hmuh ding si. Mah hi kan catlap te hi 370 le dong nga kan um tiah senior nih kan thanh cang i 375 khan kan tuah i mah cucu inn kip te a phak khawhnak ding ah thla kan cam lai i an phak dih hna lai. Buaktlak in 300 cio kan thawh ahcun thong 90 he fawi tein a chuak. I keimah nih cun Bawipa raldohnak caah cun CDF ca zongah pei thongkhat thonghnih kan thawh ko cu ti ka vun ruah ahcun Bawipa raldohnak ca hrim ah hin cun thongkhat thawh cu kan caah hin a ui hrimhrim kan ui lai lo ti ruahchannak he ka vun tuak tikah buaktlak in vei 500 cio kan thawh si ahcun 300 nih hmante kan pek hmanh ah hin tingkhat le thong 50 a chuah lai caah hin kan hnabei sei ko. A fawi tukmi rian kha har tuk in kan rak ruah tawn hi thluachuah kan dawnh tawnmi si ti kha kan thinlung ah chia in cucu mission board pawl an rat tikah lunglawm tein nan rak kan cohlan piak i thlacamnak te he mission rianṭuannak caah zaanghlei cawi in thazaang kan chuah khawhnak dingah caan ṭha ka vun lak ta i ka vun chimmi si i minute 10 kha thawngṭha chim chungah nan rel lai lo i kha hnu pin ka chimmi tu kha thawngṭha bia chim ah nan ka rel piak lai timi kha ka vun chim ka duhmi si. I nihin chun ah Baibal Cathiang hmun thum ah ka rel lai. Pakhat ka rel dingmi cu Deuteronomy 20 caang khat in caang li tiang si lai. Deuteronomy dal 20nak caang khat in caang li tiang. Nannih nih nan ral hna doh awkah nan kal i rang hna le rangleng hna le nanmah ihnak in a ngan deuhmi ralkapbu nan hmuh hna tikah nan ṭih hna lai lo. Zeitintiah Izipt ram in an chuahpitu hna Bawipa nan Pathian kha nan sinah a um. Cun raltuknak hmun kha nan phak dengmang tikah tlangbawi kha hmai ah an rak chuak lai i mizapi sinah cun, Maw Israel, thei tuah, nihin cu nan ral doh awkah raltuknak hmun cu nan phan dengmang cang. Nan lungder hlah seh, ṭih hlah u, a ther zong ther hlah u, anmah kha ṭih hna hlah u. Zeitintiah teinak cu in pek hna awk le nan ral cu in dohpiak hna awkah nannih sinah a kalmi cu Bawipa nan Pathian cu a si, tiah an ti lai. Psalm number 60, Psalm number 60 caang 12. Pathian kan sinah a ṭan caah kan tei hna lai. Kan ral cu amah nih a kan teipiak hna lai. Pathian kan sinah a ṭan caah kan tei hna lai. Kan ral cu amah nih a kan teipiak hna lai. Isaiah 46nak. Caang 12 in Nannih milunghak hna, ka bia ngai tuah u. Nannih nih cun teinak cu a hla ngaingai rih tiah nan ruah. Sihmanhsehlaw teinak ni cu lamnai ah ka ratpi cang. A hla hrimhrim lai lo. A hla hrimhrim ti lo. Ka teinak ni cu a rau ti lai lo. Jerusalem cu ka khamh lai i khika ah Israel mi cu upatnak ka pek hna lai, tiah Bawipa nih a ti. A bia kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Teinak petu, kan ral dohpiaktu Pathian kan ngeih caah kan ral kan tei lai timi kha tuzing ah hin kan Baibal ca kan relmi nih a biatlangpi a kan hmuhsakmi si. Cu hoih cun tuzing ah hin thazaang thar la ṭi usih tiah sawm kan duh hna. Israel miphun pawl hi an tuanbia kan zoh tikah hin ral he lawng tein an um i atu tiang bak khi Israel miphun cu an pawng ummi nih hin an ral hna i ral a do peng miphun miphun an si. Kan theih bantukin Abraham sinah hin Pathian nih Kanaan ram kha a rak kamh cang i Isak, Jacob zong in khan cu an pu Abraham sin i kamhmi ram cu nan co hrimhrim lai tiah rak timi kha a si. Sihmanhsehlaw cuka hmun an phak hnu tlawmpal ah Israel ram ah mangṭam um ruangah khan Egypt ram ah pur an phiarnak in khan Israel miphun kha Egypt sal ah kum 430 an tang i cu chung ah cun Moses a hngalmi sorry Joseph a hngalmi siangpahrang an um chungah khan cun zalennak an hmu i nuam tein an um nain Joseph a thih hnu ah hin amah a thei ti lomi Faro timi siangpahrang kha an chuah tikah cun Israel miphun kha an hrem hna i rianhrang an ṭuanter hna, a phunphun in an rialdip hna, an nehsawh hna, an thlanglamh hna, an tlaihhrem hna, an thah hna, cun tlakrawh an rawhter hna, nawncek an nawnter hna, a phunphun in hremnak, harsatnak kha an tuar tikah khan Israel miphun nih cun Pathian sinah khan he tiah an ṭap i thla an cam i Bawipa rak kan chanh ko cang, kan pupa ram ah na kamhmi hna sinah na kamhmi hna ram ah kan kirter cang tiah he tiah thla an rak cam i cucu Pathian nih a theih tikah Moses kha a thim i cuticun a mi kha a luatpi hna nak kha kan hmuh. I kha ti an kal cangka khan raldohnak kha an thawk colh i Rili Sen an phak lai i Israel miphun pawl rili nih a kham hna lio ah khan Faro le ralkap hna nih an rak dawi hna nak khan raldohnak hram kha an thok timi kha kan hmuh i ramcar chung an va luh tik zongah khin cuka i kum 40 an roh chung zongah cun ral khi an do peng i Amalek ral te hna nih khin an rak doh hna le ti bantuk hna kha kan hmuh i cu caan ah cun Pathian cu Israel miphun hna sinah khan bia a rak chim lengmang i a voikhatnak i a chimmi cu kan chim lengmangmi an vun naih tuk hna tikah khan hika lei ah rili nih a kham hna i a hnulei in Faro ralkap nih an nam hna tikah khan tuahnak an thei ti lo i Israel miphunpi cu an dihlak in Bawipa sinah an au tiah khan a chim i hi bia hi duhnung ngaimi si i hika lei in ral nih an vun dam hna i ka lei in ti nih a kham hna i luatnak lam um ti lo i minung sinak in cun an bei a dong cikcek cang i zeihmanh a tuah kho lomi zero dirhmun ah an dir tikah khan Israel mi thinlung ah a hung chuakmi cu Bawipa Pathian lawnglawng chanhtu si ti kha a vun si tikah khan Bawipa tiah an miphun dihlak in khan an au i sihmanhsehlaw minung an sinak nih khan Moses kha a vun mawhchiat i nangmah nih hika ram ah na rak kan ratpi rak kan kalter hlah law kannih cu hika ten kan um ko lai kan ti na duh lo ka hin Thesa ramlak ah thi hna sehlaw langak langta nih an sa ei seh ti na kan duh vanga ma si lungin kan in cheh lai tiah an ti i kha lio ah khan Moses nih a rak chimmi bia kha Bawipa bia si. Nan thinphang hrimhrim hlah u, dai tein um ko. Bawipa Pathian nih nan caah nihin ah a tuah laimi nanmah khamhnak dingah zeidah a tuah lai ti kha ṭha tein zoh u law hngak ko u. Cucu hi si atu nan hmuhmi hna Egypt ralkap pawl Egypt mi hna zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa Pathian nih nan ral cu an dohpiak hna lai i nanmah pakhat hmanh tuah hau lai lo. Bawipa nih teinak an pek hna lai. Khakha hngak ko u timi vialte hi cu a voikhatnak ral an dohnak bak ah khan chimmi si. Cucaah cun Bawipa nan Pathian nih nanmah ai ah ral an dohpiak hna lai i nan ral hi tluk i ṭih a nungmi kha nanmah thazaang ṭan tuk hau lo ten Bawipa bak nih a tuah lai timi kha a si i cucu a tuah taktak tikah khan kan dihlak tein tuanbia kan theih bantukin Bawipa Pathian nih a mi hna a bawmh hna tikah hriamnam meithal zen le kuan hman hau loin a ser ciami thil pawl kha a hman timi kan hngalh. Mah ser ciami thil a hmanmi ahcun pakhatnak ah hin minmei tompi kha si. Mah minmei tom kha chun ah anmah hruaitu ah hmai ah a kaltermi si i Sihmanhsehlaw Israel miphun pawl kha Faro ralkap nih an nam hna tikah a hnulei ah a kirter i an karlakpi ah a thlak i a muihter ciammam i mah zong nih khan khuamuih kha a tonhter i pakhat le pakhat ka hin Israel ral, miphun an um ko hika hin Faro ralkap an um ko nan zan khuadei bak a hmuhter hna lo. Sihmanhsehlaw thaizing khuadei lai te ah khan minmei tawm chungin Bawipa nih Egypt mi cu a vun zoh hna le kha tikah khan a tuaiter ciammam hna i a ti. An rangleng kha a tapter i an kal kho zozok ti lo i anmah anmah he tiah an i tuai lio ah khan Egypt mi nih an chimmi cu Hi miphun hi an biakmi an Pathian nih pei a ṭanpi hna hi. A ṭanpi hna i pei kanmah an kan doh ko hi zamtak hna usih an ti i an zamtak hna. Sihmanhsehlaw an rangleng ke kha a tap caah khan an zam kho lo i cun Moses nih ṭhiangṭhunh a vun hlerh i thli a hrang a ṭhawng taktakmi kha nichuahlei in ra i vampang bantuk pi in ai chawng i leiro cungah Israel mi cu an kal thluahmah i culio cun a za cang ti tikah Pathian nih na ṭhiangṭhunh kha ṭhumh cang a ti i ti a vun i ton tikah cun tipi nih Egypt ralkap vialte kha a fimtawl dih hna i cuka i an rilh liangluang ko kha Israel miphun nih an hmuh timi kha a ral dohnak a voikhatnak bak ah hin kan hmuhpiakmi hna a si. Hika zawn ah Pathian nih hmanmi cu minmei tom a hman. A pahnihnak ah thli a hman. A pathumnak ah cun tlak a hman, nawncek a hman. A palinak ah cun rilipi kha a hman i cuticun a mi hna teinak an hmuhnak ding ah hin Bawipa Pathian nih cun zeidang hriamnam lak hau loin a sermi thil in khan teinak a pek hna timi kha kan hmuh khawh. Joshua le a hawile hi Moses thih hnu ah Kanaan ram lei an luh tikah khan raldohnak kha an thawk i Jericho lungrual te hna an chimhnak le Ai khua te hna an tuknak kha kan hngalh i Joshua dal hranak kan hmuhmi ahcun Joshua le a ralkap nih khan Gibeon timi an phak ah khan Siangpahrang panga timi kha an i komh i cu hna nih cun Israel miphun pawl kha vun tuk awkah khan an ra i mah tikah cun Joshua nih khan Bawipa sinah thla cam i maw ni Gibeon ah hin nang kal ti loin dir ko. Thlapa nangmah zong Aijalon nelrawn ah khan tang law kal ti hlah a ti le chun nitlak nawn nikhat chungpi bantuk khi ni a kal ti lo thlapa zong a tla ti lo i cuticun an dirpiak hna i cu ni hrimhrim ah cun Joshua le a ralkap nih teinak an hmu timi kha Joshua dal hra chungah kan hmuh. Mah ka i Pathian nih a hmanmi hriamnam cu rial a si. Joshua pahra chung kha nan rel a si siah cun Azekah timi hmun an phak ah khan Pathian nih vancung in lungtum kha a hun thlak hna i ti. Lungtum kha a hun thlak hna i mah nih cun siangpahrang panga an ralkap vialte ka han cun Amor mi a ti. Amor ralkap vialte kha siangpahrang panga na komhmi kha an si. Mah vialte kha a thah dih cikcek hna tiah a ti. Mah cucu lung tiah a timi cu rial kha a si i ti. Pathian nih hin ralteinak ca ding ah hin minung a bawmh tikah a sermi thil lila kha a hman i rial kha nganpi in a tuah i mah cucu ral cungah tlak tikah cun rial nih thilak in a den hna i Joshua le a ralkap nih teinak an hmu ti kha kan hmuh. Le ka zawn ah ka chim duh bikmi cu Bawipa Pathian nih hin Israel miphun pawl cu nan ral hi nanmah nakin an ngan deuh lai, nanmah nak an ṭhawng deuh lai, an milu zong a tam deuh lai, an hriamnam zong a ṭha deuh lai sihmanhsehlaw cu hna hmai nan phak tikah cun ṭih hrimhrim hna hlah u, a ther zong ther hlah u, nan lung zong dong hlah u. Zeitintiah nanmah kha teinak pek awkah le nan ral kha dohpiak hna awkah nannih sinah a kalmi cu Izipt sal nan luatnak chungin an chuahpi i an umpitu hna rili sen ah teinak an pek an petu hna Bawipa nan Pathian kha si. Cu nan Pathian cu a zungzal in nan sinah um ko caah hin amah kha i bochan ko law amah hmai kha kawl law amah nan i bochan ahcun teinak nan hmuh lai timi hi Israel miphun pawl kha ruahchannak a pek pengmi hna kha a si. Vawlei lei kan raldohnak kong Min Aung Hlaing kan dohnak kong hi tlawmpal tein hei chim ning law. Min Aung Hlaing le a ralkap hi kum tampi Kawlram independence kan hmuh hlan in aa ser ciami ralkap kha si i chan a dawtdawt in anmah nih uknak an lak i hriamnam ṭhaṭha meithal ṭhaṭha raltuk cawnnak kum saupi a tuah i ti ralkap cun ke ralkap van ralkap tiin a phunphun in a ngeimi raltuk a ṭhawngmi kha an si. Ralkap hi tingthum tingli hrawng cu an si lai tiah a tlawm bik ah ruahdawp an si i ahohmanh nih a ṭih cia khan chim kho lo. Le cu tluk in a ṭhawngmi cu an si. Sihmanhsehlaw mah ralkap pawl nih hin zeidah an sual kan ti si ahcun biaknak kha a luai tungsan tuah i biaknak kha anmah ana hmunhnak dingah an hman i amyo bata tatana timi Kawl miphun kan si ahcun Buddha bata kan biak lai Kawl holh kan holh lai timi Wada and Ni Win nih a kalpi i cu Wada cu nihin ni tiangah ralkap nih an kalpi mi si. Biaknak kha heh chet tiah an kan nam ne. Biakinn sak khawh te hna si lo, kan vailamtahnak cross te hna hmanh an kan hrawhpiak. Kha dirhmun khan an kan hrem i nihin ni ah hin anmah Kawl pawl lila kha biatak tein nainganzi lei zongah hremnak a phunphun an vun tuah i nihin ni thawngpang nan theih bantukin a sual lomi pi kha an sual an kawl hna i Daw Aung San Suu Kyi mipi nih kan i bochan tukmi kan zumh ngaimi cu a hmuh 18 an tuahpiak i atu kha bia an ceih i kum 15 thongthlaknak an tuah cang i a zapi te an vun ceih dih tikah cun kum 150 thongthlak ding in an tuah le asinain mah taza a cuaimi hna pawl kha amah nakin let tam tuk in a sualmi an si nain kha Min Aung Hlaing le a hawile hi UN zong nih zeihmanh an ti kho hna lo. Ahohmanh nih cu khan ti zongah an zeihmanh a pawi lo i mi kha zeihmanh ah an rel lo i cuticun an um i mi kha an thah thluahmah ko. An zeihmanh pawi lo. Nihin tiang zongah cun cun an um i kanmah kan hmaan ram kan daw tiah an ti i mi kha an thah cuahmah le mah ral cu zeiti si hmanh ah hin Meithal kha meithal in kan doh lawngah hin kan dai lai timi an zumh caah a donghnak ahcun sandah piahnak in meithal an i tlaih i PDF te hna an chuak le CDF te hna zong cu an chuak i cu rianṭuannak ahcun i tel cio u law tiah CBCUSA tiang kha an tho i kan dihlak tein cu rianṭuannak chungah cun kan thlacamnak he kan chawva he pakhat le pakhat thazaang peknak in kan kal i kan doh cuahmahmi kha an si. A hnu bik i naite thawngpang kan theihmi ahcun PDF, CDF lei in a thimi hi minung thongkhat fai hrawng an si i Min Aung Hlaing ralkap cu thong 12 le thong 13 karlak an si cang. Hi tluk hi hriam aa thlaumi ralkap thazaang zong ai thlau tukmi, thiamnak zong ai thlau tukmi, Lai meithal le puahceh duah dah in an doh ko nain zeicahdah cu tluk cun ralkap pawl kha an paam i zeicahdah cu tluk cun PDF nih teinak an hmuh tiah cun dinnak a ṭanhtu Pathian a si caah a si. Sifakmi a hremmi hna, sualnak a ngei lomi a that cuahmahmi hna, ngakchia te zong hual loin a thattu hna, nunau naupawi liomi hna a tlaihhrem i Tidim ram ah a cangmi cu nu nau a ngei i thlakhat te lawng a si komi a tlaihhrem i thi dengmang in a tuahtu ralkap pawl cu Pathian mithmuh ah fihnung an si caah anmah ah hriamnam thil ti khawhnak pakhat hmanh an ngei lo nain Bawipa Pathian nih khan a humzual hna caah nihin ni ah anmah cu thonghlei thum thonghlei li deng an thi cang i sihmanhsehlaw PDF lei CDF lei in minung thongkhat faite lawng an thih tikah hin aa thlau tuk. Cucu nunnak kan pek ahcun pek phu si ti i biatak tein an ṭan caah khan si. Cucaah nihin chun hi ral kan dohnak ah hin zeihmanh thinphan awk um lo. Dinnak a ṭanhtu Pathian nih hin kanmah kan der zongah dinnak a ṭanh caah hin teinak a kan pek lai ti kha fiang tein kan hngalh caah Isaiah chungah nannih milunghak hna ka bia ngai tuah u. Nannih nih cun teinak cu a hla ngaingai rih lai tiah nan ruah. Sihmanhsehlaw teinak ni cu lamnai ah ka ratpi cang, a hla hrimhrim ti lo. Ka teinak ni cu a rau ti lai lo. Jerusalem cu ka khamh lai i khika ah Israel mi cu upat ka pek ṭhan hna lai tiah Pathian nih a timi hi nihin kan miphun kan ral dohnak zongah hin kan pumsalei bak in fiang tein mithmuh kuttongh in Bawipa Pathian nih a phuan ko ti kha kan zumh caah dawtmi nulepa u le nau hna miphun hoi hna lungdongh ding si lo. Kannih cu Bawipa kan ngei i raldohpitu kan ngei i cu raldohpitu Bawipa nih cun kan Chinram hna cu kan tlang a sang tuk kan hor a thuk tuk i kan lam a chia hru ngaimi si caah motor pi an rak kai lio zongah khan kan tlangpi khi a cim kho. Motor 30 40 zong khi tlang nih a khuh hna i a fimtawl khawh dih hna. Thet Nian timi pa nih kan hnu lei November thla ah an rak rat hnawh hna lio ah khan a caan a si lo nain khuaruahhar tuk in ruah a sur i minmei a zaam i naih tein kan um ko nain an kan hmu kho lo i mahka cun minung tampi CDF pawl nih CNA pawl nih kan hliam hna i an thi ti kha chim. Cucaah cun dawtmi u le nau hna nihin ni ah hin cu raldohnak cu a thiangmi raldohnak a si caah hin a ṭayami raldohnak si caah hin Israel miphun a ṭanpitu ral a dohpiak lengmangtu hna Bawipa kha kannih sin zongah um ve caah kan miphun nih teinak kan hmuh hrimhrim lai caah hin cu raldohnak chungah cun kan thlacamnak he Pathian bochan bu tein hmai ah kan nawr rih ding hi a si ko ti zong hi chim lo kum kho lo i cucu ka vun tenh ta duh i nihin ni ah hin ka chim duh deuhmi cu vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u vawlei cu ka tei cang tiah Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan ti dawtmi u le nau hna nihin ni ah hin kan ram hi a har chin lengmang US ram zong ah hin thil man a kai chin lengmang ti kha nan chim i Nan lungre thei ngai le mah thin kai lengmang kai lengmang lai zeidah kan lawh lai ti khi mi cheukhat cu thinphang ngaimi zong nan um kho. Pandemic a ra i vawleicung sipuazi vialte ṭhi. Cun atu ah hin Kawlram hna ahcun Min Aung Hlaing le hawile nih aana an ting ruangah kum thong hnih le kum 20 le kum hnih a can ceu October hrawng ah hin Kawlram minung hnarcheu cu rawl ei awk ngei ti loin harnak an tong lai ti kha fiang tein mifim nih an hmuh cangmi si. Kan rampi har chin lengmang lai. Nihin Russia Ukraine ral ruangah hin vawleicungpi sipuazi kha a rawk dih. Russia kha zei bantukin hrem hna hmanh sehlaw mah kha nih khan hika lei lila kha Europe lei lila kha harnak tampi pek ve. Russia rak rum tuk ve i tabawa datmui te hna zinan te hna ngeihmi kha a khar ve tikah cun an ram ah kha bantuk ah harnak an rak ton ve caah khan vawleicung sipuazi pi aa ning cang lo ti kha kan theih dih. Cucaah cun kan har chin lengmang lai ti kha a fiang. Nihin kan fanu kan fapa kong ah kan lungre thei ngai i Sunday school room chung ah an a vel ti bantuk te hna kan hmuh le kan lau ngai. Indianapolis khuachung ah kanmah kanmah meithal in kan kap le kan fanu kan fapa mino tete an kan liam tak le zahan ti ni zong ah ruak kan vui. Cu bantuk dirhmun chungah cun ṭih a nung ngaimi, thin a phang ngaimi, a hmun lo ngaimi, tlukrilh a fawi ngaimi ram ah kan um. Kan fanu kan fapa le hna sianginn an kainak ah an nunzia him ti lo, an dirhmun a fek ti lo, nangmah le keimah kan zumhnak zong hi a fek fuan tuk ti lo bantuk dirhmun ah kan um i zawtfahnak damlonak a phunphun hika ram ah hin ram ṭha piak kan um kan ti ko nain kan dam ko kan ti i nihin thaizing ah sekhan ah kan i piah i cancer na si ti a si i cuticun mual a kan liamtakmi minung tampi kha an um. Cu bantuk harnak nih cun nihin hi a kan kulh i cu chung ah cun zumtu mifa hi a kalmi kan si ti kha philh lo awk a si. Peter cakuat pakhatnak dal nga caang riatnak ah cun nan ral khuachia Satan nih hin Chandeih nih sa seh awkah a kawl bantuk khan an vah hnawh cuahmah ko hna i vawleicung nan miphun hawi vialte kha cuticun a hrawh dih hna. Cucaah nan zumhnak ah khan fek tein rak um u law amah kha rak doh u ti. Nihin kan ral khuachia hi a min hi Satan a si i Satan timi cu ral tinak a si. Satan timi cu ral tinak a si i ral timi cu Pathian hawikom, Pathian fanu fapa khamh cangmi, thisen in tanh cangmi, a luat cangmi kan si caah hin cu Satan nih cun hrawh a kan timh i Pathian duhnak he ralkah in kan nunnak kha hrawh a timh cuahmah i cu chungah a kal lengmangmi kan si lio ah hin dawtmi u le nau hna, nihin ah kannih cu zumtu Israel thar kan si cang i kanmah he nifatin tein kan innchungkhar ah um i kannih he nifatin tein a kalṭi a umṭimi kan Bawipa cu hlanlio i Israel miphun hna sal an tannak in a luatpi hna i Kanaan ram an phak le Kanaan ram i miphun phun sarih an va luah tiang teinak in a umpitu hna, an ral a dohpiaktu hna, an ral a teipiaktu hna kan Bawipa kha a si caah Bawipa bochan bu in Bawipa ah a hmai kan kawl i kan a bek i amah kha bawmh kan hal i thla kan cam a si ahcun Bawipa thawngin kan tei hrimhrim ko lai ti hi nihin chun ah hin kan thazaang si hram sehlaw kannih cu raldohpiaktu teinak a kan petu Pathian kan ngei ti kha kan nunnak ah hin philh hrimhrim hlah usih law thazaang la hram usih ti kha chim ka duh i a donghnak ah Baibal ca Korin cakuat pakhatnak dal hra caang 12 13 te hi ka vun rel lai i cucu kan i ṭinpimi kan thazaang si cio seh law ti kha ka vun duh. Ka dir kho ko tiah aa ruatmi cu a tluk sual nakhnga lo i ralring seh. Tukforhnak nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi an si ko. Pathian nih a biakamnak cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiangin tukforhnak cu nan cungah a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong an serpiak hna lai. Dawtmi u le nau hna, nihin ah hin na in khawh leng tukforhnak na cungah a tlung lai lo. Hneksaknak zong na cungah a tlung lai lo. Tlung hmanh sehlaw cu Bawipa nih cun tei khawhnak thazaang an pek lai i chuah khawhnak lam zong an serpiak lai. Cu bantuk Bawipa cu kan Pathian a si. Zeihmanh ṭih ding um lo. Bawipa he cun teitu kan si. Kan ral dohpiaktu si, kan ral teipiaktu si. Nihin ah zei bantuk ral hmanh nih kan kulh ko seh. Ṭih hlah u, kan pawngah a ra lengmangmi, kan fanu kan fapa cungah a tlung lengmangmi thinphang thlarau in kan ummi zong hi ṭih hlah u, Bawipa kan sinah um. Kan tei hrimhrim lai timi hi kan thinlung chungah um seh. Nangmah ṭhawnnak si lai lo ti, ralkap thazaang zong si lai lo, ka thlarau ṭhawnnak tu in si lai. Cu teinak chungah cun Bawipa nih a kan kalpi cuahmah ko caah ṭih ding zeihmanh kan ngei lo. Kan pumsa ral kan dohmi Min Aung Hlaing ral zong kan tei lai i Satan ral zong tei cia kan si, Bawipa thawng in teitu kan si ti kha nihin chun ah kan thazaang lak cionak si hram seh tiah sawm kan duh hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lunglawmnak tampi kan nei. Kan caan zong dih cang lai. Misuhan vei lawng si lai i atu misuhan i tintuah lio caan te he hla hruaitu nih hla fung kha te rak kan hruai chung law ti tuahnak le vei karlak te hin zangfah kan i nawl hna. 137. Na sual thilrit in na luat cang lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a uk. Nihalnak chungah teinak na ngei lai maw? Ṭhawnnak a thi chungah um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi chungah khan ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi sungmi chungah khan porhlawt lungsualnak in na luat lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Kalvari ti in tleng awk a ra tuah. Ṭhawnnak a thi chung a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi chungah khan ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi sungmi chungah khan Hawhra rang nakin na rang deuh lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Ti luang a sual thurnak a thiang dih cang. Ṭhawnnak a thi chung a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruah. ti. Chungah khan ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi sung ni chungah khan. Khrihfabu hna, Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah a zum i tipilnak ing ciami vialte Bawipa thi le sa hrawmṭi ding ah kan sawm hna. Kan caan hmannak cu hitihin a si lai. Cathiang relnak le thlacamnak ka vun ngei lai. Cu a dih tikah cun Khrihfa upa hna nih mitsur le chang an kan phawtnak a si lai. Kha phawt chungah khan Khrihfa hlabu 224 kha kan sa lai i cun kan co dih tik ah khan hmunkhat te ah kan hrawm hna lai. Kan tuah tawn bantukin a dangdang in thlacamnak tuah ti lo tein chang kan ei lai, mitsurhang kan din chih lai i kan pumpak cio thlacamnak in khan hmunkhat ah kan hmangṭi hna lai. A dih tikah miharsa caah thawhlawm kholhnak um lai kan upa te nih an kan kholh lai. Cu chungah cun Khrihfa hlabu 215 kan sa te hna lai i thawhlawm kholh dih tikah Reverend Ṭha Bik Lian nih thawhlawm caah Pathian sinah lawmhnak a chim lai. Cu dih tikah thluachuah thangṭhat thlahnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kha kan donghter te hna lai. Cathiang kan ngai lai. Jesuh nih khan annih cu biatak kan chimh hna. Mi fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nan ngei kho lai lo. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak an ngei i hmanung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Zeicahtiah cun rawl taktak cu ka sa hi a si i din awk taktak cu ka thi hi a si. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh cu ka chungah an nung i kei zong an chungah ka nung ve. Thla kan cam lai. Pathian kannih vialte kan Pa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Kan phu kan tawk lo pi in na kan dawt i nihin chun ah hi vial na fale nih nangmah thangṭhatnak hmun ah kan ra i kan in thangṭhat i thla kan camṭi i na thawngṭha in pakhat le pakhat thazaang lakṭinak caan sunglawi na kan senh hnu ah tu caan ah hin na kan cahtak bantukin nangmah pum ai ah chang thisen ai ah mitsur Bawipa zanriah tiah kan sunlawitermi cu atu an hmang ṭhan dingin timhlamhnak kan ngei. Kan pumpak cio hi rak kan zoh law chambaunak phunphun he kan ra ko lai. Thinlung damlonak he rami, pum damlonak he rami, lungretheihnak rami kan um kho. Bawipa kan Pathian zei bantuk dirhmun in rami kan si zongah na thi na sa kan ei kan dinmi nih hin damnak kan phorh sehlaw lunglawmhnak kan pe sehlaw ṭhawnnak kan pe sehlaw teinak nun ah kan hruai hram ko seh tiah thla kan cam. Atu hi kan i phaw lai. Hmunkhat te ah kan hman ṭi tikah hin nangmah ah pumkhat kan si zong kan hngalhter law cun Bawipa kan Pathian hrai pakhat te kan hrawmnak zongah hin nangmah Khrih thisen thawng in kannih cu chungkhar khat kan si, pakhat kan sinak zong kan theihter law Satan ral dohnak ah hin lungkhat tein ral a doṭi i teinak ah a kal cuahmahmi kan si zong kan theihter in kan hmanmi na thi le na sa cu ṭhawnnak kan conak le nangmah he thuk deuh in kan hawikomhnak le na rian kan ṭuannak ah teinak ah a kan kalpitu si khawhnak lai nang nih kan caan hmanmi vialte thlua kan chuahpiak law kan tuahsernak kan cohlanpiak ko tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Khrihfa labu 124 kan sa hna lai. Immanuel thihri chungin thisen tiva a luang. Hi thi chungah a pilmi cu sualnak in a thiang cang. Sualnak in a thiang cang. Sualnak in a thiang cang. Hi thi chungah a pilmi cu sualnak in a thiang cang. Amah chungin thi kha luang keimah ka hmuh tikah. Zaangfahnak tein phawt sualmi nan um ahcun nan kut te hun kan thlir piak u law kan in phawt ṭhan hna lai. Kan um ro lo kan din dih ahcun Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an rawi zan ah khan changkha a lak i a beuh i lawmhnak bia a chim hnuah hihi nan caah ka khuaimi ka pum a si. Keimah philhlonak caah rak hmang u tiah a cah hna. Zanriah an dum dih tikah khan hrai zong kha aa lak i hihi Pathian biakamnak thar ka thisen in ka fehtermi si. Sual ngaihthiamnak le Pathian he remnak hmelchunhnak a si. Hi hrai in mitsur hang nan din fate keimah philhlonak caah rak hmang u tiah a ti bantukin kan dihlak tein hmunkhat ah Bawipa thi le sa kan i hrawmṭi hna lai. Bawipa kan i lawm tuk. Nang na kan dawtnak hi khuaruahhar tuk a si. Cathiang chungah mi vialte hi khamhnak hmu hna seh ti hi Pathian nih a duhmi si tiah a ti bantukin cu khamhnak chungah kan dihlak tein kan luh khawhnak dingah fapa ngeihchun kha na kan pek i Bawipa amah lungtho tein kan sual ai ah a nunnak cu a hloh i a thisen a thlet i a pum a khuai. Cu tluk in na kan dawtnak a liannganmi cu kan hngalh i kan zumhnak thawngin kanmah tuahsernak tel loin na kan zaangfahnak na vel thawngin na fa na kan ti i na hawi na kan ti i ka hawi ti awk zongah na kan zahpi lo caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Cu a sunglawi tukmi na kan dawtnak cu ruahnolhnak dingah hin kan philh sualnak hnga lo dingah hi keimah thi le sa hi nan rak hman tawn lai na kan cahtakmi cu atu ah kan hmang cang. Maw Bawipa kan Pathian a thar in na kan dawtnak a thuh a sannak na kan hngalhter caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nangmah he thukchin naihchin hawikomhnak zong na kan ngaihter caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Dam lomi caah damnak a si i thinlung rethei ngaihchiami hna ca zongah lawmhnak na canter ca zong kan i lawm tuk. Pumkhat kan si zong na kan hngalhter i hi bantukin Bawipa pumkhat kan sinak in Satan ral doṭimi kan sinak zongah lungkhahnak le pakhat le pakhat i theihthiamnak le ngaihthiamnak chung zongah na kan hruai ca zongah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Nangmah ti le sa ai hrawmmi na fanu na fapa vialte an dihlak cungah nangmah thluachuah thar in tlung ko seh. Kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Atu cu miharsa hna ca kan i kenmi thawhlawm kan run peknak salai upa nih an kan kholhpiak lai. Cu chungah cun Khrihfa hlabu 200 le 17 kha kan sa hna lai. Sorry, 215 kha kan sa hna lai. Lai. Thlacam hna sih. Bawipa, kan i lawm, na kan zaangfah i kan in thangṭhatnak ah Bawipa, na Thiang Thlarau na kan umpi. Bawipa, na thi le sa kan hmannak zongah Bawipa Thiang Thlarau lam na kan hruai thlua na kan chuah caah kan i lawm tuk. Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Tu zongah Bawipa, na kan pekmi thluachuahnak rel cawk lo chungin tlawmpal te cu miharsa cah tin kan rak put. A ṭha bikin kan cohlan piak law thlaw kan chuah piak hram ko tin kan nunnak nukdap in na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa. Bawipa nih a va cang lo chungah rianṭuan awk a kan au. Vacang zuntu kha an tlawm caah kan ṭuan kha luat cang. Lunglawm in Bawipa thawngin chuak dawtnak velngeihnak he damnak laksawng ṭhen awk ṭha bik kha mi vialte hngalhternak. Kan dihlak te kan dir lai thangṭhat thlahnak hla kan sa hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang bawi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin chun ah Bawipa tlang thiang a kai i amah a thangṭhat i thawngṭha ai hrawm i Bawipa thi le sa a hmangṭimi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah siseh, hika hmun ra kho loin online in Pathian thangṭhat ṭinak a caan a pemi vialte Pathian fanu fapa nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami ṭhawnnak, daihnak, hnangamnak, lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh.